UPTV Burundi. Ukirongora wishimikije intwaro ya demokarasi, ni ukuvuga ko mu kirongora, mu gufata ingingo zikomakomeye zikora ku banyagihugu, ubanza kubaza ari abo banyagihugu nyene canke abaserukira. Hari n'izindi ngingo zidafata abanyagihugu ubwo nyene, ariko usanga zibashikira ziciye nko ku barongoye imigambwe, nk'iri tegeko ryo gutunganya amatora. Abakuru b'imigambwe ntitwagishijwe inama, tubona rije ryaheze. Amategeko menshi rero aza adaciye mu mwumvikano wabo ayo mategeko yega. Nk'amategeko agenga amatora aratwega twebwe turiko twitegura amatora yo mu 2025 n'2027. Hari n'izindi ngingo zifatwa ugasanga umunyagihugu ntizimunezera, kandi n'ubutegetsi ntibusubire kuraba iyo ngingo yafashwe cyangwa iryo tegeko ryafashwe, yuko abanyagihugu ryabanezereye cyangwa ritabanezereye. Bivuga yuko banezerwa cyangwa batanezerwa, ibyo birabasha. Nk'akarorero, nko gukura amamoto canke amabajaji bakayigizayo cane. Sinzi ko mu nyuma bagarutse bakabaza abanyagihugu bati: "Iyi ngingo mubona yabanezereye?" Ko birirwa batonze umurongo ngaha muri ville, nazo ico bunguruje cugaraniwe mu Kamenge canke mu Kanyosha. Abanyagihugu iyo ngingo yarabunguye ikintu, irabanezera canke? Mvuze nk'ingingo imwe, ni nk'irya mvuge n'iyindi, ni nk'irya yo kubuza abanyagihugu ba ruguru ko batwara urwagwa mu mabisi. Mugabe ibiyeri biragenda, hari murabona rwatwaye ikaze y'ibiyeri ngo kirabujijwe. Mugabo umunyagihugu agiye kuraba umwana wiwe yagize ubugeni canke yagize urubanza, kirazira ko amugemurira. N'inkoko kirabujijwe, inkoko ntibibujijwe. None aho bajije umunyagihugu yuko iyo ngingo yamunezereye, ntiyokubwira ati: "Ego, ni vyiza, ndanezerewe canke sinezerewe." Ukumva yuko ingingo ufata uzifatira abanyagihugu kugira intwaro ihari iba ari intwaro y'abanyagihugu koko, inezera abanyagihugu. Rero iyo mubonye abanyagihugu binumiye, ntimuze muragira ngo nuko banezerewe. Murabona nk'ubu amatora aregereje, bati: "Abanyagihugu tubahamagariye kuja kwiyandikisha, mugende muriruka mwiyandikishe, amatora yageze." Bakiryamira mu nzu, bakuzayo inkoni. Uwutagenda kwiyandikisha ntazoja ku isoko, ntazoja kwivuza, ntazoja mu bucamanza, ntazoja no kwishuri, ngira babuza. Urumva nkaho aho uba uriko uramutera ubwoba kugira ngo agende, mugabo we nyene umutima wiwe uvuga ati: "Jewe ntaho nja." Nico gituma abarongoye Burundi batagiye hamwe canke bakaja inama n'iyindi migambwe kugira ngo ibandanye ironka ubwo burenganzira bwayo bwo kuja kwitoza, bukigisha abanyagihugu ingene bobaho neza kurusha uko babayeho ubu, bizogorana, bizogorana. Uku kwanka kuja kwiyandikisha ni ikimenyetso c'umwiheburo w'abanyagihugu. None twebwe muri CDP tuvuga kwiki? Tuvuga: mwa banyagihugu, mwa bene gihugu, mwa bene gihugu, iyo muva mukagera n'abari mu mahanga, mwese mwiyandikishe muje gutora, iyandikishe muzotore. Ari uguhindura ibintu, ni muri kajya gasanduku k'amatora. Ari ugumizaho ibintu uko vyahora, ni muri kajya gasanduku k'amatora. Nta handi mu Burundi uzoca kugira ngo uhindure ibintu. Reka turabe yuko aya mezi asigaye. Reka si make, amezi asigaye 6.5, hafi 7. Utagiye kwiyandikisha ubu, ukazobona haraje ikintu cotuma co kuvumbura kuja gutora, ugasanga ntiwiyandikishije, uzovyicuza. Ntidukeneye rero yuko umuntu aja kwicuza ngo iyo menya nkiyandikisha ubu mbagiye guhejwa inaka. Oya, ntihagire Abarundi bicuza, nibagende biyandikishe bazotore. Ariko nkongera ngasaba CENI yuko ico kiringo co kwiyandikisha yocigizayo nk'indwi 2, Abarundi benshi bakaza bakiyandikisha, kuko muri iyi minsi bisigaye hasigaye umunsi wa gatatu n'uwa kane, n'umunsi wa kabiri. Ibice bisigaye by'abatariyandikisha 100%, turabona yuko bitazoshoboka ko bagenda bose kwiyandikisha. Rero ndavuga ingaruka zo kudatora. Reka turabe yuko amatora ageze hakaca hagenda gutora abegamiye umugambwe umwe, naho bogenda ari bake. Nta tegeko rivuga yuko nihaja gutora bake ayo matora atazokwemerwa. Hagenda gutora 2 miliyoni. Kuri izo 2 miliyoni, 1,990,000 bagatora umugambwe umwe, abandi nabo baryamiye mu nzu. Hanyuma bakaja bumva ku iradiyo: turavye uko amatora yagenze, umugambwe naka uronse 99%. None ubuzima ntivyobandanya? Ariko ibyo byose bizova kuri bene gihugu bagira bati turiyandikishije, tuzotora, ntihagira amatora tuzomenya uko dutora. Rero ndabisubiyemwo burya kandi, bene gihugu, genda mwiyandikishe muzotore. Reka ngaruke gatoya kuri CENI, ku kuntu yatanze ikirangamisi kijanye n'aya matora. Umukuru w'igihugu azovuga ko ikiringo c'amatora gitanguye ku itariki 7 z'ukwezi kwa 12. Ku itariki 9 duce dutwara intonde z'abitoza. Hagati y'itariki 7 n'itariki 9 haciye umunsi umwe. Amategeko n'amabwirizwa y'u Burundi avuga ko agenga imigambwe cyangwa agenga amatora, imigambwe igomba kugira inani izigira mu kiringo c'amatora, kandi ikagira amakoraniro kaminuza yemeza ko bagiye muri urwo runani. Ayo makoraniro kaminuza aheze, bakaca bagira intonde zimwe. Izo ntonde zimwe bakaca bagenda bakarondera impapuro zikenewe. Izo mpapuro zikenewe bakaca bazizana bakazishyira muri CENI. Ivyo bikorwa byose mpejeje kuvuga, CENI yabishize mu munsi umwe, umunsi umwe, itariki 8. Muteza kugira ama congrès, muteza kugira ama listes, intonde, muteza kubitanga. Ivyo ntibishoboka, kandi CENI iraza amategeko, yabigize ibibona. Nico gituma nagize ni kuja mu ntwaro y'umugambi umwe, CENI iyikwiye abishiramo uruhara, kuko ibujije ifashe ingingo, iyo ngingo ikaba itajanye n'amategeko n'amabwirizwa yasanzwe ahari. Ubwa mbere ni ingingo iri nyuma, itajanye n'amategeko n'amabwirizwa asanzwe ahari. Navyo si vyiza, kandi ibigira ibibona, kuko bafise abahinga haba mu kumenya ivy'ubutungane, kumenya amategeko n'amabwirizwa agenga Uburundi. Barabizi kandi barazi yuko bagomba kutunaniza, kunaniza abatwara.